kier a welcome bosonan tur awe dinana na Beer Garden. Nos kier a comunica cu boso cu awe nos evento ta centra rond di nos cumindanan tipico di Aruba. Ta bay tin sopi, ta bay tin, kico tin mas, kico mas tin? Frikadel. Boso me, boso, boso tine boso dilanti, dus boso nan sa kico tin awe. Bon, awe nos ta celebrando adelanta dia 18 di maart, dia di nos himno y bandera, y nos a dicidi di haci awe na Beer Garden, pa asina nos por comparti un par di conan tipico di Aruba cu nos pensionadonan. Mi kier te grandesa reflehá den nos bandera, kibra tur kadena. Pa bula ku libertat i kier ta papiamentu i kada pensamentu dushi. Ta bai tin músika, manera bo ta skucha den background. Bo tin tambe, nos ta tin un poeta ku a hasi un un par di, duna un par di poesia, pero tambe a kanta un di e poesianan ku a bira Un kantika, aunke e no ta músiko, e lo el a sa di defendé su mes, pero i e ta un bunita kantika. Tambe nos tin awe típiko ku ta konan di nos mes kali, nos tin sòpi di kabrito, nos tin diferente kumindanan ku ta hasi e konekshon ku nos kultura di Aruba. Nos obviamente a ta selebrá e dia purbando di asimilá mas tantu ku ta posibel tur e símbolonan di di e selebrashon. I tur di nan a haña un T-shirt mas o ménos manera ku bo ta wak nan riba mi, pa asina nan por rekordá e dia di diesocho di mart. Bon, e mensahe pa diesocho di mart ta ku mi ta spera nan disfrutá di e dia. Mi ker a gradesí nan pa tur e trabou i tur e esfuerso ku nan hasi pa hiba e kompania unda e ta awe, pa asina nos e generashon tras di nan por hib'é pa otronan mañan por sigui karga i nos bira penshonadonan. Danki pa boso esfuerso. Mi ker a deseá tur hende dia diesocho di mart un felis dia, selebrá orguyosamente nos kultura, nos himno, nos bandera, nos kuminda, nos amistadnan, nos rubianonan i zòrg pa si bo bebe no stür pa asina nos por disfrutá di nos Aruba i nos kultura pa hopi dékadas mas.